Mission from Mr.X, Day 2. Are you ready? Let's start. Question. What does this king love? What does this king love? The king loves and always keeps them in a safe. What does this king love? Do you know? If you know the answer, please write your answer in the crossword puzzle. 答えが分かった人はクロスワードパズルの中の No.5 Day 2。ここに答えを書いておきましょう。If you need more hint, please continue the video. If you don't need any hint, you can stop the video here. ヒントが続きます。聞きたいという人はこのまま動画を再生していてください。Hint. Please watch this video. この動画の Story Time にヒントが隠されています。わからない人はこの動画を見てみましょう。この謎解きシリーズと連動したクイズブックは希望される皆さんにプレゼントしています。ゲット方法はこの動画の概要欄にありますので、ぜひチェックしてみてください。Alright, so the next mission will be tomorrow. 次のミッションは明日。Thank you very much for watching this video. I hope to see you in the next one. See you! Bye! 2024年もよろしくお願いします。